lofo le tua le mawhamatalaina. O le tu noa ma le whamaoni loe o le tuolo I tatonu o lana whale. Ale I alo whaiva le tāpo inga le leitai au. Tumanatu. I tātou whio whai mo mua le anga le leima le alofo o le tua. God is good. And all the time. Le leile tua. I teimi uma. I see a lot of beautiful faces and new faces at that. I would like to greet them this morning. So go tell everybody that God loves you, and so do I. Last week was challenging. We lost one of our fathers in our church. The sungal tiakono, ia talapepa e te wini. O talaia le tua no oftau. Ina ia mapu malo loi lo na whawawau.
So I have broken souls in the house. Lo ia ia nganga maloto unuti mamoia I tonu le fale. O te manatu foi. O le alo tau si ainga mafale. O ngase tu ngā o atatu tau ainga. The mama tina matutua. So therefore, I ask you and I invite you. I welcome you all into the worship of God. Welcome into this place of worship. O te vivi atu ia te oe. A wawe e tali mai ia te au. Wa vea foi oe ma u whaoletanga. O oe lavalo o tua. O te vivi atu ia te oe. O oe lavalo o tua. O te whanene e atu ia te oe. I give you thanks for you have answered me. You have become my salvation. The Lord has done it this every day. Let us rejoice today and be glad. You are my God, and I will praise you. Let us all pray. You are our God, and we will exalt you. We give thanks to the Lord, for he is exceptionally great. With worship on our minds, O sovereign Lord, breathe unto us your understanding. Teach us, O Holy Spirit, as we serve you in this capacity. In Jesus, our risen Lord, we pray. Le tuo le olatanga, le tuo fo'i o le malamalama, le malamalama o sulu ia ai mātou I le ola. A o le ola mātou te ofo I nātu mo lau o fio. Alofa tuno ai, a wina mo I mātou lo wanganga pa iha. E tonu masao ai le nei taulanga ua whai. Ia tele na wā pēr se viinga o oile tua whāpavau. Ai au wala mai ai se manuia mo I mātou le whanau. O Yesu ke riso wa mātou tatalo atuai. Amene, amene. Talofa,
ma o Vaeluaina atu I lo o Topaia ma le mamalu. O Samoa wa au fia, ai mese le mamalu taua e mai o le paia o le au whainga luenga. Paia o ainga, e o lava ia te oe e Etena Fou mo sa. E a vatu le whaatalofa, ma le lima o le anganga o le Vaeluaina, ia a wale tae au ma le tātou tāpua inga. La o tau sila mai, o le masani o le neinu, a o loi o na sa muli o masina te tasi, o na mātou feofo fta I ai lea I le ngā luenga, va alua I le ngā luenga, o le nei masina I whaasino I le aonga sa, o le walala I luma I nei, o le a mātou tau mawhai atu, a wale tāpua inga I le tua I le nei tai au. O lea, aonga sa, ia, sauni mai se vi inga mo le tua. O le pese, se lau fas fun mal fa. Ask not what the Lord can do for you, but more importantly, what can you do for the Lord? O ia le sauninga, taia manuia, taia tutoa, wa tatou nu lotu, ya le ale tulai, le tale le asia singa, le tiute, fai tia kono I lea sa ma lea sa asia tatou nu lotu, su mai le sunga le to ina mfatua no foalo lo manuia, ai mai se foi po ia au fainga wenga, le atua sunga wao, o la tau wharitua. Ia mo la tau whanau, lo soifua pe, manuia pe, tatou nu lotu, le sunga tama, matua, tatou tai fono. Ai mai se foi lau a fono, ia, la hua le tatou whatasi ma le sunga le tai tia kono, sunga ia asi, ia o lo
Whiangai pēr ma ngaruenga tau le ainga. Aso whapenei, ia, whaingata, awa e ui lava ina whea tātou le malanga le miliu ma le oti. Si o tātou te maa matua, ti a kono, ia talpepa, ia e kalesia, lo o mo mia, tātou tausanga, awa le tātou a inga, mai se foi le tina matua, ma le nofo alo. Le tātou nofo pēr te talo, awa, ia whai maise, ia maise, wha maise ma wha manuia, mo mau le wha mawhanawhananga i lātou. Nisi o tātou tina matua, ia tia kono, tia kono ia toa iwa, o loo toto i maoto ngase. Ia, e kalesia, moa moli tātou tausanga, ia moa pēr le tina matua le soifua manuia. Ia, o ia o Samoa o tātou awhio mai, whaitapoinga whatasi, ia, vi ia pēr le ali, o tātou toi whatasi ma le si o tātou tina malolo manu malo, ia tunwhai, ia, ai meise foi nisi o ia o la au whaingoruenga o lo o tātou whatasi nei tai au, ia mo pēr le malosi ia o te o tau, sau stemi o lea tātou whaalonga le upu lea wholofola lana au auna. Ia, ia vi ia pēr le ali, ai mo se monuia. Ia o te tala ni nā pupu, nei ti a kono, i swafo Yesu, amen. Tele, ia inga whameso, wa whainga luenga le nei tai hau, ma tele la inga ti a kono, a wala mta whaioi lea lo whiangai mautou i vai aso ma lo whai o le whaiva. Sa maua le mori mau, ia leo to i te liu mai whanua le tātu tina malolo. E vi ia i pēr le anga le leima le alofa le whatua oi o le tua. O le ngata le tātu tina, o leo to i tātu Vaeluaina. Ia malana au auna le sunga i le chaplain ia fui maongo sa male ato, wha pēr foi le sui whai lautusi ia ai o luputea fui maono. Ia anor wha moi moi o tau a ingo mar tātu te mai Samoa. O leo tātu Vaeluaina, wha fsanga i lumaunu. Ia ta inane foi le tau singa laufa le tua. Ia tātu tina matua ia Malo. Le foi uwa ai atu ia ta ia opo. Ia Malo foi lava le on sai mamau. E o ia le matui ma le whaingo fia o le wala awa le tua. Le e to manga lava mea uma i le fale o le tua. E mau ai lau wha moe ma le tā file mu. Ia awale nei vai tau le whaingo fia. Ia ai, peo na utala no atu. O le amatu ngā le lue atu. Ia ma le au whai ngā luenga, whai a o ngā sa, o le tātu wa o ngā sa. O le whaafutai, o le asau no atu wai le whai a o ngā. Ia masina whangu. Whatu senga, o le whai a o ngā ia e te vise Tofaeono, a toa ima le tatalo i le mana o ngā. Ia o le whai a o ngā au le whatua fo i le au au. Ia tau mate osa. A wina mai o tau whilangalo. Whapi i whaatasi mo mātu loto. A se i tātou tūri vai whaale anganga i le tua. E ala i le tatalo. Ia tatou ifo whamaulalo luma le tua le tatalo. Leli ia lo mato atu ai. O lawa fio o le atua tolu tasi pa ia. O lawa fio le atua na whaia le langi, male lalo langi. O le atu lau lau ma e o na nofo ai. O au lava ia. Ua mato whawhetaia lawa fio. A wae te le liliu lava. Se ia o le whaavau. O le atua oe o le aso ua mawai. O le nei aso fou. Ma aso lumanai o mato o langa. Ua mato whawhetaia lawa fio. O no lea fo iwa a mata manuia la mato folanga.
o le neto sangafo. Ua matou o mai le masina lona lua. Ua tuana I atu nisi o matou fuafuanga whai. Le nei foi ua whawawawina o matou whiau. Lava singa, ma wha moe moenga tau le tangata lava ia. Ua matou whawhetai a lawa fio. Ona o lawa lofa muti muti vale. E whai maala o iluma. I lau fofuanga matango o fie. Ua whaatamao a inga I nahai o matou tangata. O nisi o matou whanau. Tamā matina matutua le ekalesia. Na matou valvala. Ai ua matou ulufale mai lo malu tapuai. E si atu ai le vi inga ma le whawhetai. Ma ua matou whelua I luma o nuu. Ai le o tua o nuu. Whawhetai foi. Ono matou tiu te whai ngaluenga. Ma a inga ma lau ekalesia. O loo wha ngā tatau ina ai aso matou o langa. Le tuai lo matou tamā. Whawhetai mo lo tusi pa ia. Le tusi o le ola. Ina awa o ina ai matou. Ina ia matou whaia mea I tusa ma lo finangalo. Whawhetai foi mo le atamai. Le maalosi ma le ola tului. Ai maise o avanoa le lei. O loo whausu ia ina ai ma whauwhanga le lei. Ma fuafuanga tonu. A walo matou ola whesengai. Ma whainga tau le nei o langa. E tele mea matou te si ia tuai le vi inga ma le whawhetai. Ia te oe le tuai. Ai si lava no matou whawhetai atu. Molo alo pele o Yesu Kirisoe. O lea na maliu ma whaasataro ina o ia. Ina ia whaasao ina matongi o la ina ai matou. A wao matou ang sana. O le matou talo le na ina ia whawhetai a oe le tuai. Matou te si ia tuai le vi inga ma alalanga I le suafa o lo atali I pele. O Yesu Kiriso. We shout Jesus from the mountains, in the streets and in the darkness over every enemy. Jesus for our families. I speak the holy name. Ileasone se ia o le whaavau lava. Le atua lo whae. O iai au luma le mātou te talo o le whawhitai. E pe ona si tia e si tasi o uso. Au le nei tu la. Mātou te tō tuli atu ma wha maulalo atu e ala I le mātou whaatu e senga. Wa mātou tali tonu o oe o se atua lofa. O oe o le atua e whaavavau lo alofa. Mai te whinga ngalo I le wha maoni. I le wha maoni e ola Ailao whanau. E tele vave lona to sa. E tele ngase lo to sa. Tamā lo whae. Mātou whato e se I o luma ona o le tele o mea o mātou se ai le nei o langa. Wha ngalo I mātou ona o le so ona foi o le ola nā foi fua mai. Ai o mātou whale tonu ma le whau uta uta. Wha ngalo I mātou ona o le moni
o le mātou o le tautua I lawa fio. Lea li ie, whamangalo lo whanau, ona ua mātou le toanga I le lotu, ma mātou I le whaitau le tusi pa ia, o loo a mai ai tala o le ala. O mātou pa ia, e sue ma whaitau au a fionga pa ia, e maua ai mātou lo anganga, moni I le ngaluenga, ua mātou ngalulue ai. Whamangalo I mātou ona, ua mātou whamau alunga, ia mātou langona, ua mātou manatu lava, masao I mātou. Mātou whato ese, ua le lava lo mātou o la ngalulue, o oe le atua whavau e. Ua mua ona mātou whataua, me ole nei lalolangi, ai e whae muri lawa fio. Whamangalo I mātou, ona o le lava, o se taimi e mafuta ai tonu o ainga. Whapea foi tonu o le mātou e kalesia nei. Whamangalo le vau o I mātou le whanau ma o mātou mātua. Whapea foi le lava mātua ma o lātou whanau. Ai maise ai le wā o I mātou uma lawa fio. Lea li ie, se ia si sila alofa mai I le whato e senga vai, o lau whanau nei. O mātou, wala au atu I le anganga mawalunga. Ia mama, ngalo mātou uma I le toto pa ia o Yesu. Keriso nei malingi, masina I le sātaro. Ona o mātou nei whapea le lalangi atoa. Talia lo mātou whātua senga lea li ie. I le suafa manu Malo Yesu Keriso. O mātou talo atu ai nei. E ese a le maofa o le nei aso. O lo anga le lei, o lo alofa tu noa. Whaadia ia I mātou. Tu maua tuia ia te oe le vi inga, le whamanu, le whanetanga. Nei māso uma e o le whaababau. E ngao I, e mativa, e whātau waa le au auna. E onge upu. Ai avea ia le whātau waa. E whai masui o le aonga hasasa. E sui o lau e kādesia. Mātou te momoli atu o mātou mana onga. Awa o lau a fio. O le atua e whaafofonga ia mātou talo talonga. O le atua foi e tali o mātou mana onga. Whaamanuia lau a fio le ne e kādesia. Whaamanuia e lau whanau au whaatuatua. Whaamanuia e ua mawhai o na mātou mafuta. Ma awai whaatasi lalo ifo lo malu tapuai. Le maunga e pa ia. Whaamanuia I o mātou mātua whaaleanganga. Whaamanuia I le tino. Ai sili le anganga. Mātou te tuina atu pēa ia te oelo mātou matai. Le tele male ano ai o tō whinga e whiangai ma o mātou mātua. E mātou te olea ia te oi. Ia whaamanuia ia I la ua.
A vea pea I la ua mani taitai. Fautua le le ia ea lava le lumana I o le nei kalesia. I le ngata ia I mātou, o le au whai ngā luenga, o a fionga I te a kono mo lātou pito la au, e o lava na ia mātou whanau. Utu pūpū ina pero la ua ola whale anganga. Wa ofo ina atu ma wala au ina e la ofio. Ai a lava lau whi au mala ngā luenga. Whamanuia fo I le nufua. O lo lātou lango sua ma fisoasoani I o mātou mātua whale anganga. Ia I te men mana o mia ai la ua le fisoasoani. Wana o le whanau. Maua pea lo lātou mālosi. Fisoasoani ai o mātou mātua. Patasi ai ma mātou fisoasoani. Le au lo mātou matai. Whamanuia ta māmatina matutua le ne kalesia. Loa lo lātou soifua. Te leo teimi mātou te le maua se mafutanga. Ono le sisi ngata o le soifuanga. Le le ato atoa o le mālosi. Fia ngai ia lātou talavai. Le atua lo mātou matai. Ia iai lo walofa malo wanga le le iai lātou. Umi pea lo lātou bola. Mauai pea la mātou mafutanga. Meise lo mātou tina matua. E toi utai o le nei kalesia. Mātou te leo wa aia lo na tino. Ono wasi singa tāle soifuanga. O le ato atoa ai le malos. Ai mātou te tatalo pea ia te oe. Maua pea le malosi le tina matua ia flora. Umi ai pea le mātou mafutanga. Le au whai ngā luenga te tofi lo mātou matai. E iai lo walofa malo wanga le lei ai lātou. Maua pe lātou le lango sua le anganga fie ai. Lango sua e lau fe au malau ngā luenga. Io lātou whamaoni o lātou tofinga wa umana te tofi ai. Ai mese lo lātou wofo ina atu. Ne ia whai pe i lātou ma mea whai ngā luenga. I tāla ina lo fina ngalo. Ne ia tupu ma ola. A nganga e tele e asebi inga o oelo mātou matai. Whaamanuia I o mātou tina le au sisina. Ta mā le au sisina o le ne e ka le sia lo mātou matai. O mātou mori mauina le ne yaso. O nisi sa whia ngai lātou matala ngā vai. O nisi foi sa lātou whaimalanga atu. Ono o nisi o fuafuanga whaale a inga. O nisi foi e taape atu I mea lave finangalo I ai lātou lo mātou matai. O mātou mori mauina o mātou mafuta le nei tai au. Ai mātou te talo pēr lo mātou matai. Ia maua pēr lo lātou mālosi whaasivi mai a te oe. Maua ai mafutanga. E le au maua nei mafutanga whapē nei. Whaamanuia lau fio lo mātou matai. I la ese o le nei kalesia. Mafutanga tina. E mafutanga tama. Mafutanga a fionga I te a kono. Ta ua I lātou o poutu toa o le ngā luenga. Ia iai lo walofa malo wanga le lei. Le a onga asusa. Le au talavou. Ia iai lo whaamanuianga ia I lātou. E tofu lava I lātou mo lātou whaamoemoenga mo le nei tau sanga atoa. Ai mātou te la fuai atu ia te oe. Ina ia whaatau nuu e lo walofa ma lo wanga le lei. Fo I le vi inga ia te oe. Le atua lo mātou matai. E le malo lo le malanga le maliu ma le oti. Ai mātou te talitona. E le whaia lava so mātou luto. Awa o oe te pule tu tasi lo mātou soifua. Mātou te talo I la wafio. Ia maloo mai o au whaamawhanawhana. E tō sea fo e se tasi o poutu tō le ngā luenga. Wafionga I te a kono. Ia iai lau whaaman mawhanawhananga ma lau whaamaise le tina ma le nofua ana.
Maua pea le lotu tele, ai mātou te talo I lau fio. Saunia e oe se no fuanga mau, molo no fuali, na ia no fu mau ai lo mātou te maale ali ie. E le ngata ia I lātou te tono Etena Fou, lo iai le pongisa, a o nisi fo I o mātou a inga. I lea I tu ma lea I tu o le nei kolope o mātou iai. O lo iai pean malanga le maliu ma le oti. E iai o a au wha mawhanawhana ia I lātou. Talo fo I lau o fio lo mātou matai. E le mawhai o na mātou wha angalo ina mātou mata upu tau ave. I luma o lau o fio e mātou te whata atu ia te oe. O mātou ta mā, tina, o uso, tuangane, se I o lava na ia mātou whanau. Pu e o lātou tino I mai o le nei soifuanga. Le mai o le ka nesa, whaama mai no toto le toto maua lunga o le suka, so o se mai, lea li ie. Mātou te talo ia te oe, pa I atu, pa I ane, pa I ifo o awa ngā rofa, ma whaamalo lo o lātou tino. Moa lo lātou mālosi, whaasili mai ia te oe, ma ia mawhai o na mātou moa se mawhtanga, e whai pea e o lava I whaavabaule o mātou matai. Tui nā atu I o luma lea I o mātou whanau. Whanau lalo wa o lau e kālesia. O le luma nai lea o lau ngā luenga lea I. Te leonisia mātou whanau. Wapu ea o lātou o langa o no le tele wawawe mai o tū maanga o nei atu. Puala au whasa ina. Awa ona. Sikaleti. So se mea lea I. Mātou te talo I lau o fio. Se e pui ma malutia na ia mātou whanau. Lo lātou ulu whafo ma lo lātou ulu whali. Ia iai lo wa lofa ma lo wanga le lei. Pui mai tu naunga o le nei la lo langi lo mātou matai. Tele ma le ano au luma nai o na ia mātou whanau. Fia ngai ai lātou ma o onga. Fua ai le poto ma le ata mai ai lātou. O le poto ina ia I loa hava mamatau ia te oe. Ai aua lava ni whai o lātou loto le li. Talo e lau o fio lo mātou whana le li. Na ia mātou whana witi. Lo whiwai solo lo mātou matai. Ai le ngatai lea o pepe o e whiwai o mātou a inga. Whapea lau e kālesia. Moa swa susu le lei. Wha susu ina ai. Tupu ai. Ia o ngā mo lau fio lo mātou matai. Whaamanuia le misiona le ne kālesia. Pei lava na mātou whata atu ia te oe ta mā. Mātou te talo ma la whai atu ia te oe. Sila fia e lau fio me umai te tonu o mātou loto le rie. Ai mātou te ole lau fio. O amanuia o whau mo soloi lo no whari. Ni lingi mai. Ni lingi mai ne ia mawhai o na mātou whatau nui na ai o mātou fuafuanga. Ne ia whaatino mātou tiu te whai. Ai a lava lo malu tapuai. E no fuanga o wa a vea ma Etena Fou. O tā ua o le lau mua Etena Fou e mātou te tapuai ai. Tapuai sa o loto. Moa ai se vi inga o oelo mātou matai. Talo e lau fio lo mātou matai. E alu o lau fe au le nei a sa o le aso sa e pa ia. Ia whaamanuia le whaiva o lo fea ngai ma le au whainga luenga titofi lo mātou matai. Whaamanuia lo lātou tau asuina o le ipol vai o le ola. Ne ia tupu maola ni anganga se tele. Moa sovi inga lea li ie. Teimi foi o le nei aso lo mātou matai. Mātou whaalongo longo ia wafionga pa ia. Mātou I loa ai tala o lau fio. Teimi foi e launga ele upu fola e lau au ona. Ia whaatama soali I la mātou whaalongo male manino. Saunia foi e lau fio se au wala whaingo fie lava e manino na ia malama ia mātou whanau. Na ia ofia I lātou le tala le lei o lau fio le rie. Whaamanuia I o mātou a inga I Samoa sifo ma Samoa sasae. O lātou tu I le muri pupanga, ma talo mai mo I mātou lo mātou, ma tai o lo mātou nopi ai, I nei atu nui mamao. Ia malu tia pea o mātou a inga le rie mai tu maanga o tele vave,
e me se o fala au whaasaina, wa awhaina ina i o mātou whanau i Samoa. E le ngata i tupulanga le ali ie, ai whapena fo i tangata mātutua le ali ie, o mātou moli mawina le ali ie. O le ala fo i lea mātou te lewa i vai ai, e lafua i atu ia te o e whai ai lo fina ngalo lo mātou mutai. A ia vaelo te saina so mātou manuia mai ia te oe. Wha manuia i o mātou a inga o salalau solo ma le mawhai o na mātou awai, o no fe au mga luenga o fe angai ai. Ia se teimi mātou te toi whei loa ai. Fo i lava le vi inga ia te oi. Wha manuia ia inga taitasi o Etena Fou. Tofu lava le a inga mo na mana o ngalilo. Mātou te lafua ia te oi. Wha manuia le nei sau ninga lo mātou mtai. Ia se upu o le mawhai o na mātou sa ua le nei aso. Pato ese atu tamā. Ono le toto pa io Yesu Keriso. Ai ai foi se upu mātou so na ole atu ai a wala so mātou manuia. Fo ai fua e tu solo masani o lelo fua ma lelo fa muti wa. O mātou te talo nā tamā. Patasi ai ma te talo lilo le tangata lava ia e ofo ina atu. E whai ai pēlo fina ngalo. Ai aua o mātou loto. Ono i Yesu. Amen. Tātou tue pepese atu i le tua, i le se lau tolu se fulu maleono, o le pese o saunia le aunga sa, se lau tolu se fulu maleono.
O lo tātou murita I pēr le tusi whaitau aso le kalesia o au. O le awa ole, whaasalonga le Nofaiga Tupu e lua. Nofaiga Tupu e lua, tolu sifuluono le mataupu, au le amata mai le whaitau mai le sifulu maratasi se o atu le lua sifulu. As we continue to journey along with our church lectionary, today's passage is found in the Old Testament, the book of 2 Chronicles. 2 Chronicles chapter 36, verses 11 to 20. We shall read responsively from our Samoan Bible. Nofaiga Tupu e lua tolu sifulu maleono, au le sifulu maratasi se o atu le lua sifulu. Tātou whaitau whilafulafoa I ai. Whaafonga mai a, ia whionga pa ia, ala tātou tua. Ua lua fulu maratasi o tausanga o se tukaia, I le wafai o ia matupu, ma wafai o ia matupu I Jerusalema I tausanga se fulu maratasi. Ua ia fau vale fo I le tupu o Nebukanesa, o le na whai atu ia tauto o ia I le tua. Ai wa wha malolo na ua, ma wha maalo na loto, e le li liu mai I le ali I le tua o Israelu. Wa awina mai a te ilatou le ali I le tua o latou tama. Oe, ave ana whiau. Wala awina lava I latou, a wawana alofa I lona nuu, ma lona afio anga. Ona awina mai ai lea ia te ilatou o le tupu o kalataia. O le na fasia o latou tau le lea I le pelu I le fale o le latou malumalu. O wale alofa atu I tau le lea ma tau pou. O le toeina ma le urusina, ui atu ina atu I latou uma I lona lima. O latou susunu fo I le fale o le tua. Ma le peti le pao Jerusalema. Ma susungo na maota uma I le afi. Wana whata unga ina foi ana ipu le lei uma. Whaitau pea. Zedekiah was 21 years old when he became king, and he reigned in Jerusalem 11 years. He did evil in the eyes of the Lord his God, and did not humble himself before Jeremiah. So the Lord, the God of their fathers, sent word to them through his messengers again and again, because he had pity on his people and on his dwelling place. But they mocked God's messengers, despised his words, and scoffed at his prophets until the wrath of the Lord was aroused against his people, and there was no remedy. The word of God. The spoken and righteous word of God. Le tuo le amiotonu e le alo, ai whangatonu lava le ifia maina. Te māwha awawaue, a o hao mai. A wina mo I mātou lo wanganga pa ia,
ina ia ta pena iso mātu I loa I le nei tai au, e tūsai foi ma upu pēna tō laulawina. Ia I laua fio le viinga, le wha manuma, le wha letanga, nei se yo I le wha rava. Malo le soifua le kalesia, malo le tawata I wha aftai foi le noftatalo. Au tātou nofa vala, ia awa foi ngā luenga, wha le matanga luenga, sa whai ei foi ma le sui o le kalesia wau. Ia e whaatu se pūlenga fōu I Kentucky ma North Carolina. O lea wai uman manuia le wha moe wa toi taliu mai I whanua. Ia na ngona lea nganga wha nge tia. O tala fia, o lea wai ei se wha poponga le e whaka asa. I le wha lawa I teleina o le tala a Yesu Kiriso lalo le wha manu le e whaka asa. O lea wa o I lea vai ai. Lua o le tala fia, o se tō whai le nei pūlenga, o tā ua I Amerika I se sai. O le lātou tō whāla inga, o lātou tō fia, ma whilia le matanga luenga I California saute, e lātou whai matanga luenga ai. O lea le, tātou I kale si o le ato sila, ia ma tātou mafuta foi, ma lea pūlenga fōu, pā au mai le tātou whono le matanga luenga, I le masino apirila. Pea na maauale, tāru talonga ma le moli mau le ti akono, ia o lo ufitia I tātou le au poliuli o le tua, ono le to e sea ma le whaamana vaina o le ngā luenga le au na ti akono. Ai maua le lotu tele ma lo wanganga fia, o le awa I le fale nei le tina, le fale tua o le ti akono ia ma maama le nofo iano, ia ta inane fo inisi o tu whaafine pele, e whaasino lana au na ti akono. Wa foi mai foi au mga luenga nisi o ti akono le mai te watu. Ia se me atu leo toi taliu mai. Ia e me se ai foi toi foi mai o le malanga pe o talanoa to stemi sola. This is God. O le tua lea. O le tua mtautia, o le tua I te le. O le tua na te ngā whatia me uma. O le ale pupo ngā. O a foi ni tātu whaingata. Fo mai e lolo lava ni finangalo le tua. Ai, sanga I maia, tātou whaasoa whalengaga. Tu sai foi ma le ngā luenga le tusi whaitawaso, o le wa whaamatua ai le tātou tai au, I le sifunu ma leono lea mai le tusi a le Nofaiga Tupu e lua, lona mata au koe tolu sifunu ma leono, se I o toi whaitawina. Pa mai a walato whaatawemu I ena a wina mai e le tua. Mai wa, ino I ana fionga. Ma waula I ana perfecta. Wa o ina tupu le to sao le li. I lona nu. Wa o ina le aise vai fo. But they mocked God's messengers, despised his words and scoffed at his prophets until the wrath of the Lord was aroused against his people, and there was no remedy. We're speaking about the nation, the chosen nation of God. Le no fit filio le tua, ai le wafata tau ai le tatu matua. If I were to read again, that just says that even the chosen nation of God is not exempt. Mai le amio tonu le tua. Olo yaile manatu au tu. Olo amai le tusi faita waso fo mai ua Vaeluaina le Malo. The kingdom divided. Ele mana ia le upuleo le Vaeluaina. Something being divided. It gives a sour note in the conscience and the minds of man. 1768, Samoa Toino. I believe his name is John Dickinson. Sana tusia le pese. Le pre-revolutionary war. Te mi wa ngai le taua. Ai na tusia I la le pese yai la le famous quote lea le lengo la pese, for my united we stand and divided we fall. Le wa fai mamoto, I believe the state of Kentucky. Ya ato ai ma, wa fai ma. It's verbiage. Me se o tau ia I le tutonu le, vai ngā au.
Pe ole moto lea. United we stand. Divided we fall. Let's dip into our text. You know, it takes a lot for God's wrath to fall upon man, especially his chosen nation. Awai, mana tua ole alofa tu noa. Mana tua e muti vale le anga le ole tua. Ole tua o se tua e maupapale. E la va ono sai. Ole tua e tau fiofi. For mai upo le tusi wa fa pile matatu fa matalaina le nature le tua for mai e tele ngese lo na tosa. Ai va veia lo na lofa. He is a God who is slow to anger, but quick in love. Aliliu mai la ia le text. O le watangia la le mele. O le wa tala no mai le tua ila na tosa. O le ua whaailo le ngaunga le malia o le fina ngalo le tua a walo na nuu whiriwhiria. O le tusi o le nofo ai ngā tupu. O lo whaamatala mai aile ngā solo mai o tupu i le nafoa lea o le tupu a Israelu le nuu whiriwhiria. E whaamatala mai aile e senga o lea nofo ma lea nofo inga. It started all the way back in King David. Le tupu o Tavita. Le tupu ta ua le na hea ai ia Israelu. O le tupu na wha mau popo ai ma tu la i mai ai le nuu o le tua. Le tupu na ilonga ai le nuu. Ilona te ina. Uma ta vita solo ane ilona atali o Solomona. Wha pe nana tau ave. Le mau alunga le ama le mau popo le nuu. Mai a Solomona. Ona tulai mai leo le tupo Rehoboam. This is where things started to change. Le tupu la leo Rehoboam malo no fo inga lena Vaeluaina Malo. Le Malo Israelu I matu. Ia ma le Malo Yuta I saute. Ona whapea leo na wawai mai leo tupu o Israelu. O lea nofo ma lea nofo. O ilato umana ngā solo mai lena fo lea. Sa la tu tau mawhai e tue whaafo ile malo ile vai temi o Tavita. Ia e peitai o leo ngā tu serfutia ma leo mele. Lalo le la tu tainga. Wa atili aina whiwai a ile malo o Israel. Le mamalu e lau fia ale mautonu se whaavai. Alu fe sasia e fo I ana me whai. E le ise manui e tu lai mai. Ale to oto I le tua le wha moe moe. There's no stability in life of a person that does not have God as their foundation. My question is God the foundation of your life? Can God be found in your roots, in your upbringing, and in the foundation of your life? Le tusi o nofo ai ngatu. E leo se tusi longo le leilea mo Israel. O le tusi e whaamatala mai ai le olo palaina o Israel. E whaamatala mai ai le tuta Malo o Israel. O le tusi o nofo ai ngatu explains all the consequences e o le tangata pe a le matau I le tua. Out of sin. E se ana tusi ai le nei tusi. O le nofo ai ngā tupu I Israel. Ai se awa toi la langa mai ei teimi o popuanga. Ai se awa toi la langa mai e mawhawhangu mai ei teimi sa le taunga le muai le folango le nukwa le tua. I le solo ai mai o le tupu ma le tupu I le nofo le tupu. There's always good to be reminded. O le tāua ia le melo le whaamanatu. O le tali foi le nao le whaamanatu. Se whaamanatu ia Israelu le mafuanga na Vaeluaina I le Malo. O le na whaataape ape nai foi mai lato uma. We always need to be reminded of our past. Even though there were some unfortunate happenings that existed and occurred in that time.
But it's always good to be reminded so we won't fall back to our failures of yesterdays. See, the book of Chronicles is just a collection of stories about kings, the kings of Israel, who led the nation of Israel. So we have a quite variety and a colorful background and persona of each of them. E tupu e fia i le angasala. O I lantou e tu ina nau le loto I le pule. A o le pule ua le atangia I le ami o tonu o le tua. Mo yuta, e lua se fulu le leia tupu I lo whaamatala mai tusi lea. Le na whaaso solo mai I le tusi, I le tustala le nofo I ngā tupu. O le tātou mataupuna le tolus fulono lelo, I le tātou passage. Ia o lo whaamatala mai ai tupu ia o ia sasa, o ia kima, whapeo Joakina, a tōma sete kaiala le I le tātou tala. O whanau umai e tupu mai le, tupu o Yosia. To luas fulu I latou. Le luas fulu ia sete kaia, lo ia le tala I le neitai au. A mata mai a tāvita, ia le wo o ia sete kaia wha umai le tusi lea, a le nofo ai ngā tupu. What did these kings in chapter 36 have in common? I talavo uma tamaia. Talavo uma I latou ia lena wha solo mai lena fua. Mai o asasa ia, he was 23 years old when he became king. Uma yo asasa Joakima, for he was 25 years old. Uma Joakima ia, e lai titi foi lena so Joakina. Ai le umi foi lena ia nofo. Ele umi ale nofo na se ane I leo tama leo se te kaia, leo lo iele tala o le tahe au. 21 years old. Se te kaia. Amata ilona nofo inga. Talavou. I see 21 years old. I see 23. I see 25 years old in our pews today. They're still young. Au talavou la tamaia. Mai o mai o fa maulunga loto. Fa so sili manatu. O le na fuaina to I lalo I lang sala. For my little faitau, sa lato fayami o leanga I lumoleli. They could not humble themselves before the Lord. I see some of our youth like this too. You may be strong in physique, intelligent in the mind, and you're unable to humble yourselves before God. That's a story for today. We had young rulers coming to the throne, but they could not humble themselves before the Lord. They suffered the consequences. O le na fua mai ai lola I le angsala. O wha maulunga loto. I au na mana au whainga luenga le tua. O le ata leo se te kaia. Ai o le au fia ele o se ata fau I lau tau sila sila mo le tau sila fia. O le ata leo to tele. O I la tau fau I o tupu sa mo muatu ia se te kaia. Le na to I lalo I le ata lea. Whapele, le tala malona whaitawina. Mai wale ngao se te kaia na to ilalo. But the people behind him moved along with them. Wa muri atuai umanu ua atoa. E ola wale au whailotu la o staulanga ma tangata uma. Wa lato au maia mea lehanga o nu ese. Ma wa lato wha leanga ina le fale o le li. Le malu o le li. O le na whaima o ngā tutonu le ola whalea nganga o Israelu. They set fire to God's temple. This is where God's wrath is built in. O le ala to ilalo leo le nuu le tua. Ma ua Vaeluaina I le Malo. Le wa, I le tātou kingdom that has been divided. They allow things to come into their lives. O sao fia mai to tonu o winga maanga whapaupau, o tāpua inga ese,
o le wa fai nai le nu. Ono wala tu tau ma mau ma le whaavai. Na whaavai le nu. O le tua lava lea. Le tu malele le tua le whanaunga Israelu whamai ea le i o tau o tangata. Ai a vea au whai ma o tau o tua. They forgot about that. And sad to say, there are times that we forget about that too. That we are his people. And he is our God. Wa ai o tau tupulanga. E au ngā fo i le aso ma le tātou whaamoi o le wo o tau taitaia le sauninga. Luas futasi, luas futolu, luas fulima. Tau sanga i o tama ia le seile na foa. Ai whamai wa, whaamawalunga loto. Ua ngalo i le vā whēavatai. O le whaamawalunga le o se mea le lei. Ave ese le nā whaamai ma le whaafitau li ate o tau. Ma tātou uma. A wao le whaamaulunga le whaita toa lea. E ulu whale mai ai le to i lalo ma le olo ua whaia ina. Le pa i ai o le tāpo inga le nei tai au. O le whaololo ma au o le tūlai. Pui pui le leilo vātu na nofo ma lo tua. Put your guards up, people. The world's not getting any easier. O wana i sao fia mai winga o le lalolangi e ti nei ai le whaamoe ma le tā ola i le tua. Tue wa ai lava lo whaavai. O upu whaamanatu ia mo Israelu a o le tua lalo fo i lea i le nei tai au wa ai lo whaavai. Revisit our upbringings and our foundations. O le mea na tauti ngā i tua a o ta atia mai malai. Sa la tu to ina ma le nau tai. E te tau fi maumata so i fua ma o lai. O le tala fo i lea i le ta au lotu le ekalesia le Etena Fou. Wa ai tātou, nā fua ma maupopo ma tasi le Israelu. A wasa nātou mātatau i le tua. A na ona se ese loa ma whaasinonga le tua. Fo mai ona whiwai ai ai lea. O whaato i lalo ina ai lea. O ua whaingo fia na whaatawhia ina. O le whiau, o le nei tai au. O se wha manatu lea mo i tātou uma. Malino lava le whiau. Ia o ngā tutonu le tua i me uma. Ia o ngā tutonu le tua i le ola o le tangata. Ia o ngā tutonu le tua i lo ainga. Ia o ngā tutonu le tua i le tātou no uma le ekalesia. Le maftanga o ta mamati nā matuai. Wa ai whaavai o ainga. A vea le sasi ma le se lea. Na tupu mai a Israelu. A toa ai ma le whaale tonu le noo le tua. E a o ina ai o ta teimi. O wale upumoni lava. O whaingo fio na whaata whea i ta ua. I tū maango le lalolangi. A ia mawaa. Ia maupipi i pēr le ta wha moe moe. O le tatalo le leoa, ia pui pui le leilo wha mui moe, tāo fi maulo pale, wa ai lava i tā ua le sei, ne i le lea le tā sei. What is the message of the book of Chronicles? I can summarize it simply by stating, Israel was one. It was one and united when their kings feared God. Na tasi mamanuia, Israel, a wā o na tupu, na mata tau i le tua. E ei teimi e sasi ai, e ei teimi e se ai, it's okay. We're human. We're bound to fall and fail. But it's what we do when we fall and fail. Get up and come back to God. O wale tu ava noe te sau whai le fili mona ma le rio le rangi. Ai e tui te pina mailo sai le tua. God's seen the separation because of man. God's seen it very clearly.
Ona ua whailoto tangata ai to ilalo e mawhaangalo ai lon finangalo. Ona tapena mea i leo i le tua le whamoe lea. He bridged that gap. He brought the life of his son, Jesus Christ, so he can bring us back in. O tui tapena i le tua le taala i malo. O le whatululu o le nei tae au le au fiae Samoa ma le tatu i kalesia o wane i ngalo lau whaavae. O wane i ngalo lau whaavae. O le soifua ma le o le matau le i le tua. I le ngata i manui ai nei. E sau whanga ai tae au malona lumanai. I anga le leile tua, ma ia tu mau ia te ia lona vinga. Nei se i o i le whaavavau lava. Amene. Au fe pese, ale aunga sa, pese lima. Lima, pese fifia, pese sa oloto, i le tua o le tunoa.
We live in a world that's constantly changing, but under the lordship of God and the Lord, His love never changes. It's His unchangeable love. Worship and who is God? You see me up. What we feel Lord, we feel our Our message today will be brought out with the lyrics of the songs that our kids will be singing and reciting. God we worship is a very, very big God. I don't see that. Follow my God. Testimony. Who is Jesus and what does he mean to you? He is my Lord and Savior and my God. Jesus is the person who sacrificed his life for us, for our sins. He's my hero. Our God's Son. Jesus is my Lord and Savior, and he needs a life of healing and love to me. Our Lord and Savior. The Son of God. Jesus is love, and he's someone who died on the cross for my sins. Well, he is my Lord and Savior. He died on the cross for us and rose again 3 days later. He means everything, just sacrificing himself so I could have a chance in heaven. Because without him, we can't make it by ourselves. My Savior, the person who died for my cross. Jesus is God's Son. Jesus is my King, my Savior, my Lord, my God, my person who that I praise for doing stuff for me. He's our Savior, and he gives me the courage, and he guides me wherever I go. Jesus is my King. He means to me that he sleeps with me, he prays with me, and eats with me, and drinks with me. My Savior. My Father.
Jesus is my King, my Savior, and my Father, and other things. And I don't know how to explain what he means to me. If Jesus came to spend the day with you, what would you choose to do with him? Oh, we're going out and spreading the gospel and everything. Read the Bible, spend time with my family, read the Bible, and swim, and go to IHOP and eat. Enjoy his presence. Oh, I'd ask him to take me to my loved ones. And I spend the day with them as well too. Take me to school. Take you to school? Yeah. I just ask him to guide me and show me what I'm doing wrong. Just give me confirmation I'm going the right way. Ask him questions. I wouldn't do anything with him. I wouldn't ask him for anything. I would just thank him because the Lord has done a lot for me. I would talk about how I could become a better person and get closer with him. Ask him questions. I'd probably take him to eat food with me, talk about if my family members are okay up there. We will eat McDonald's and go bowling and sleep together. Why is worship so important? I think worship is important because you show your love for God. Because if you don't worship the Lord and Jesus, then there could be consequences. And you're going to have to go through the trials that God gives you. You're going to have to go through life. So I can know about God. What does worship mean to you? Worship means as praying, reading the Bible, and praising God for what He has done. Surrender your life to him. Carry your cross, deny yourself. Praise and glorify Him and thank Him for everything that He's done for us. Worship means to me that we are getting closer to God and deepening our faith. What's your favorite way to worship? Listening to gospel music. My favorite way to worship is gospel music, listening to gospel music, and just sitting in the Lord's presence. Do a Bible study or just talk to Him about my life problems. Give glory and praise. Singing. Although I'm not the best singer, I like singing by myself in my room and praising God. Pray. Sing and dance with Him. By listening to worship songs and singing along with it. What's your favorite Bible story? Job. Sorry, Job. Because God tests him a lot. And for everything he's been through, he's still faith in God and trust in Him. And I want to be like him. My favorite Bible story is when he helped Samuel with his long hair, how strong he was with all his hair, and how he was strong until the end, when they took out his eyes and cut off his hair. My favorite Bible story is David and Goliath. It doesn't matter what size you are, you always gotta trust in God. So the one, how Moses and the Israelites, if they were only obedient to God, they would have got to the promised land in 11 days, but they didn't. So they got to the promised land. It took them 40 years. That's why it's really important for us to be in obedience to God. Noah and the ark tried to save people, but they disagreed. What has God done for you? He helped us while we were at our lows and highs. He helped me through my struggles and my hard times during school. God has helped me just to wake me up every morning and just give me the strength, protection, and wisdom to keep pushing in life after my struggles and stuff. Save my life, come on. From all the bad things I did, he helped me out with all my struggles. And God has helped me through the good and bad, and He has helped me to better myself. God got me through school. I'm an early graduate because He got me through first semester. So He protects us. He protects you. He's put time into me. Every day by day, I get better. God has helped me during times where I felt sad or mad, or mixed emotions. who do you serve? I serve a very big God. I
you serve a big God. I serve a very big God. A very big God. Very big God. I serve a very big God. I serve a very big God. A very big God. I serve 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 a big God. I serve a very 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 big God. I serve a big God. I serve a very big God. A very big God. I serve a very big God. I serve a very big God. Very big God. I serve a very big God. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Run through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul captive by depression, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadow. Burn like a fire. So Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus on the mountains, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadow. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind.
There is peace within your presence. I speak Jesus. You are God. You are not just equal. You are not just logical. You are a great God. You are God. You are not just equal. You are not just logical. You are a great God. You are big, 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 big. Large, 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 large. Great, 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 great. You are a great God. You are big, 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 big. Large, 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 large. Great, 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 great. You are a great God. You're big. You are big, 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 big. Large, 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 large. Great, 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 great. You are a great God. You are big, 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 big. Large, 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 large. Great, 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 great. You are a great God. When I look to my right, I see His glory. When I look to my left, I see His beauty. Everywhere I go, I see how big He is. When I look to my right, I see His glory. When I look to my left, I see His beauty. Everywhere I go, I see how big He is. You are a great God. You are God. You are not just equal. You are not just logical. You are a great God. You are God. You are not just equal. You are not just logical. You are a great God. You are big, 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 big. Large, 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 large. Great, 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 great. You are a great God. You are big, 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 big. Large, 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 large. Great, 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 great. You are a great God. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Yes, we serve a great big God. But what does the word tell us about who our God is? In Revelation chapter 1, verse 8, it says, I am the Alpha and the Omega, says the Lord God, who is and who was and who is to come, the Almighty. God is spirit. God is love. God is truth. God is omnipotent. God is omniscient. God is omnipresent. What is God's greatest promise? God will rescue you from the penalty and punishment of sin. Jesus' life, death, and resurrection are part of God's divine rescue mission, designed to give you the greatest promise of all. 1
forgiveness of your sins, peace with God, and eternal life. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever shall believe in him shall not perish and have an everlasting life. I say thank you, Lord. Thank you for the blood that you shed. For Psalm 145, verse 13 and 14 says, your kingdom is an everlasting kingdom, and your dominion endures through all generations. The Lord is trustworthy in all the promises and faithful in all he does. The Lord upholds all who fall and lifts up all who are bowed down. And that's why Etena Fou Sunday School and youth will continue to serve our very big God.
Ole, le kala ele pai valu o kui mangua, e mai a e kulai, whakulou. A e kau kala foi, whakulou. Kulonga ia, le kol kaspa ia o le akua. Kulonga le kapua inga mamalu. Kulonga o e Samoa o le a mamala. Ile i koe o se whamkalanga. Ai a whio maia. Kala au mai kupu mai o Samoa. Maka ngō whia ngai kai au kapua inga. Kako mafuka foi mangisi o lau whainga renga ho kofi a le akua. Ila kau sa afu soifua, kau kua i le akua malong fingalo. O wha malo loa lako o ngaruenga. Ere sunga le whaifiau malo loa. Ya ki ai mal falkua ko whaiongo. I ngā ia marua papa le malu. Yo i la ko ngā lulue ngā ruenga le akua. Yo leo o malo loa i whiau mga ruenga. Lo maua pere soifua. Pa ia ngau Samoa. Pa ia sa o ele ngā kara ngā akoa. Pa ia o le kinga fau. Ia le su ako le sunga le koe inga ia i lau Malepeai ma le falkua ia Doris. Ko whaiongo. Pa ia lau whainga ruenga i whaiwhiau maua o mwhalkua. Le ki ngā malolo, ia kong whai e riapo. Ia leo ka kong mafuka ni kai au sa ku ua fwoi mafukanga. Ia ang kulanga whale a inga. Mangisi fwoi lau whainga ruenga ng ku ua. I whaiwhiau ma ki a kongo. Ia o ka kong mafuka ni kai au levi inga leo lea kua. Ia o ka kong whafwoi. Pa ia sau kua lua
I kinga ori kai ao ngei, ngari ngalua. Ia ai, kuka ia ni ngu o ao ni ngu o iso. Ai se yo mo moli fikanga se fa malo as fa kai. Ile fika I kunga ile susunga ile koia inga. Kusa ole ngā ruenga mai ai ole ngai kai. Ole ne o ko ili wa waala waku sa sisi. O mafo i o ngā lufi a wāre kariuka marikapua inga. O puri kauka iae. O malo fai ole faiva. O malo sisi. Malo forau. Ua kuka e whasao konga no sa le ngai kai au. Lango sua. Ia o ngā sasare e kinga fōu. I o kou whangau mangialo. Maka ngō fia la ko alalanga fia vi I le kua. I le ngai kai au maka ngō fia saunginga. Maka ngō fia ngā saunginga. Ia e au ngā ko whafo I pēri vi inga I le kua. Kau aola kou soifua. Malo kā ko ola. Ia e ui a inga o le ua I whale le makenga. Nga ua la ngonga le leo I lamba. He kasi o poku ko ngā ruenga le kua le whionga ki a Kongo. Whai le langi le usu ngā whongo. Ngā le whionga rupa ia o le kua le ai lava seisi. E kuko o le whionga lo le kua. O le whionga lo e whai ko kasi. O le whionga lo wha uru kori ngā wailo ko soifua. Ao sa mako wola. Le fo I lo wha ka o koria I. Ai o ngase skasi o ki ngā makua, o le kālesia. Ia ma se koe urukai o le kālesia, pe ngō kou sina fia ki ngā makua. Ia lo, ka o kofo I maoko I whale. Ia mangisi ao le aurususinga le kua, ai amu ia le ki hafou, amu ia o kou o ngai ai, le au kua wa mai, le au whaingorenga kofi le kua, ai mese fo I le au sisinga o sa mo manguia ngā o le kinga fōu. Leo kako whai kau ranga whakasi ni ngai kai au. Ia o le vi inga es wha fō I le kua. Ma ia ku mau ia ki ia longa vi inga e whavavau lava. Ia se forfolanga mo le karisia wha mole mai. Inga mka upu kako ki swara o pule iai. Ia mahe ar sao nginga. A fuafuanga uma. Pe unga iai ngai vai kau. Na sumai makara au mai ia manguia le kua ia ko fuafua ngauma. Au fua maru lo ko soifua, maua sa mako ola. Ia lofa le kua ma mangu a ka wharu lau sunga ko inga man whar kua, a wā lava lo rua whawhale le malu. I le kāre sia I kinga fau, le o rua a ngāru ruai. I or kala le man whalo alo whawhkai. Ia, at kongula ewa, o maunga sangu I le whionga le, kai whongo le kako kaiau, o ia whior ngai aso ia la le koe o eis whamkalanga. E mai al kau ki ngonga Yesu, lau ka mai, o la ku aku lau a nganga ia ki oi, o ngā ko aila ia o longa mangawa. Le ngai la aso mal whamemoe, ia, wo kula ia ku maleava ke le kawai. E pa ia le ka le sia sua ko le sungal ko inga. Whiongal ka kai whongo ma malo lau a whongo. Le leo makafi le au pongisa le sa au whikia I ainga. Me se foi le whangau. Usa e foi ma le walau pa ia le kua le ki ngai a kofi longo leo. Ia wha malo whafkai e ka le sia. Lau ko mga kuifo le au aunga ma le whalkua e me se le whangau. O whangofo ak foi o ainga, o whapelea. A mahe al sa nginga, ulanga foi le whamoe le ka le sia lingi asu. Ia, o ngā kako Vaeluaina ia il moka le ka le sia. O yeise, kau konga inga o le fiafi, por ka eau auli. Ia, e wha uma koes whamkalanga. A inga, ia kusa e mal whamoe, mal o whaloalo kele whafkai. Ja, kali kongo le koe fasilia si leo, ngau sa ngau le whionga kai fongo, kusai whamile aso, man whamoe moe, o le ala kulai,
o kanga masangi level kako ikalesia o lawinga kako foai inga kako masangi le sama le sa ale lawinga kako foai o senge o nisi foi o foai po la fonga foi sa fa o me lau o alofoanga mo tatu matu falanganga mo nei masingo Februari o le sungo ya
a vele leo vai man whakawaa, whai masui, le su aku le whionga kai whongo, malu lalo wa whongo, ia mai se whai komiti o whai e whaleo a koele ngā whiwhia ma le ngā whawhkai kele, malu kako I kalesia, ia mai se whai paia kako kapo inga lingi kai au, ia walko lima ma whola man ko whai, ia walka kaulanga senge, kau inga lofo lea kua koe whakumkumu meo ko whangangau ina ma koe sea, ia walko mga kui lea kua man luenga, o se kalaku lea ku sai kako whai lingi kai au, manguia kele kako mako whale nganga, manguia kako a inga loku soifua. Mamoli atu le whaafitai tele. A tele foi upu I manu sala I nā tele. A wau le oa, wha maunia le. Le alofo le tua I le neitai au. I le tua tua ma le anganga wha angetia. A wau foi tūlanga o le tātunga luenga malo nā lumanga. Ma lola wale. Tā po inga I la wafionga le te teifono Malepeai o le kalesia. O le foi wo o le neitai au a o tō laulau I tūlanga o la fonga. O isi ia tala I loa I le fu o le whatutua. A wai whatino le whatutua I whiau mga luenga. Ia le wa whalongolongo atu ma le anganga wha maulalo I le tua wa le tasi wa le lua. Ai wa tele. Wa tele la auto foa I a wale tua ma le ngā luenga. O le wa la vea I foa I ma le ngutu le tautala tu lau lava ma lo to lua. Ele o maro lo ina la auto lo whaanga mo lia. Wo ele to sapati o le masina le lava lo to au mafola. Ele tu maina la le tulai. Mai e whai mataulanga mo lia I lo mo le tua ma matatalo pe I le tua. Ia a wina mai. Le tua ia o ofo I la tō ia u whamanuianga. Wele ngato le taulanga o le alofa pe na la tu saunia. A o taulanga uma lava I tā uailo suafa. O lewa e whaafonga. Ia mo o whaalongo I lona manino. Ia I le tua la le vi inga. O le saunoanga I lawa fionga le. Ti a kono tautai. Ve ile leo e whai masui. Leo lo o e mai le fionga le te teifono Malepeai o le au whai ngā luenga au le tātou nu atua. Whaaftai tele. Ile wala au ma le whaafea o le tātou mafutanga. Ona iei leo se langona. Le nāwa tau au ina le wha ngā salonga. Wa umana maf swala upule ma le fionga le te teifono. Ia o le ato oto le aso le kalesia. Sa ili atu se lumana I e whai ai. A Yesu tau finga whapea la wa fionga le teifono. E le lei ale papa ave loa le wha moe lea. E tāua ia te au le tātu wola mafuta. Ne I tu watu se ave loa na tu e ta ape ai leo le au fia. Una le maua atua I le tino I whele. Ta alo sanga ma le anganga wha maulalo. O le a tātu se e ane I whele. Pa I ae ma mamalu le ngata ia oe Etena Fou. Au tātu tau ainga malava. O ai wa tātou whaitapo inga I le neitai au. Mapuane leo sau noa le tō whāra tō to'o ia longo leo. Tātou tali sua whātasi. I le alofa ma le anga le leo le tua. A tonu e maua se teimi pe a maea le tau mawhtanga. Ia ona iei leo se teimi mo le ekalesia. A o le tō e whāsiri silanga lea. I le mamalu le tātou ekalesia. Ia e se tu atu le ava noa le sunga le tō tupe. Ia ona whaiuina leo le tātou sauninga. Ia e whamalulu aku pa ia kako e kalesia un malu kako au whiringi kai au. Ia meo pa u le laulau. O Whaftai telele. Nau sunga le. Te māmalolo. Me sili wa tātou whailoa I pēna sa au e le saunoanga le fionga le teifono. Ai tālo atu ma lo wha maulalo. Ia mapu mai ea I whele. Me se fo I tātou tina ia malu. O le mamalu le kalesia wa ma whaasoa ma le whaltua ti a kono. O le wo o mai a te au le aso ma le wha moe moe. O si tātou te mai a tala pepa. O le lua se fulu ma le lua.
ma le lua se fulu ma le tolu. O aso ia whai e sauninga lana au auna e whai le tātou whale nei. O le whaalau i lo atu le kālesia, ia e ai me se ai fo i tātou uma, tātou nofu ta pena masau ni ai, ia wale tu malo le fionga le ti akono. Whaafutai le aunga sa, le nau o atu le angango le kālesia ma Samoa ma le tāpua inga, ia o a mātou longona lava ia, o le mātou tatalo, ia lo whangia le tua le lo tau lumanai, a wā o tau e tutu mai le foe, le ngata i tonu le kālesia, a o a inga foe mawhale, ia sanga whaamanuia, le pa ia o le ainga whaiaonga, ia ai mese ai foe o alo ma whanau, a le tātou e kālesia. O le vai aso o momua, ia o le asasā o le talisuanga le li, si le silane le auta mawhai whaamanmole, i le kampani la o iai le mau, ia whaatau nuu i le asasā o momua i la uavatele. O le asfaleile nei, e whai ere sauni ngā lotu o le mawhitanga tatalo le lalolangi, o le ataita ia le mawhitanga tina o le tātou pulenga, o lona i tū la o le afa le lima le asfaleile nei, ia e whai ere aso tatalo le lalolangi, ia le leile tātou o mai e o pongi, ma mana tuai lea vaenga le lalolangi, o lo pangatia ma mawhitia, a maea, ia maua se tātou avanoa le ainga whaiaonga, fia whai se tātou yungi, ia wale tāpenaina o mta upu mo le asasā, ia oisi forfolanga, le nāua tu pepatu, si le silane, ia Iese Fasilio na whaeilo mai, au le so, ia anga le leile tua, ia sanga whaamanuia le tua, ia whape nana lo loo mai fo i whaamei senga ma whaamawhanwhananga le tua, mo su tātou tina ia mamau, ma le pa io a inga, ai wha umatu se mātou tala, ma le taitei whono, ia I whelele tātou mawhtanga. Please, no one please leave. Let's all go inside. Let's break bread together as a family of God and celebrate. Ia today's Sunday, our family of Sunday. Ia lena taita ia alo ma whanau, e ali le aunga sa, ai o le a tātou whai o le tatalo. Le tua o le viinga, e le o se mea le tangata. Ai wana mātou ngā le lue ma tā pena ma sauni. Ile ia maulunga ile me inga le ila wafio. O le vai ma le whatau waa le nao le aunga sa. Whaatasi ai ma nganga tāpua I o Samoa poto le nei tai au. O le au whai ma taulanga sula ilo walofa. Ma lo wanga le leile ma vai mo I mātou. Le rie, I ina uftia I mātou le au po liuli ono o le vala au le maliu ma le oti. Ai le whaititi ai le mātou wanganga vivi. A wao le mautinoa, te le tu la fo ia I mātou I te mi mai tu la whape nei. O la a whau le aso, sau stemi o la mātou se ane I whele, I ama mātou talisua I la walofa, a fauta ape, I ama tala lua le mawhtanga, a anga le leila wa fio I whatu ainga le nei aso mo na lava singa, I mawhutaina I mātou ma lau whanau umba, I le lalolangi I le alofa, o oe le tua le tamaha. Le lofa la vea o Iesu ke viso le mātou whaola, a o le mawhtanga le motusia ma lau lava nganga pa ia, nei mātai au se I o I le whaabavau lava. Amen.